Azimayi ena Amangovulira munthu wina aliyense chifukwa chiyani. Tikamakamba nkhani ngati izi sitikungopanga single out munthu mmodzi. Otherwise zikamachitika nkhani ngati izi pamakhala kuti pali mwamuna komanso pali mkazi, so olakwa amakhala onse. Komano video ya lero tikuyikamba kwambiri kwa azimayi amenewa chifukwa choti nthawi zambiri ndi amene amatha kukhala ma victim out of ma actions ngati amenewawa. Ndiye nkhani iyi tikuyikamba chifukwa cha nkhani yomwe ina trend recently pa social media yokhuzana ndi bambo wina ochokera ku Russia komutchula kuti Russian guy amene ndi online blogger, dzina lake akuti ndi Love, amene Africa komanso Russian media yampasa dzina akuti ndi pick up artist. Mzibambo amene anabwera ku Ghana komanso anapita ku Kenya. Ndiye ku Ghana kuja anagona ndi azimayi okwanira 24 paka nthawi kochepa. Amangopita mu street kungompeza mzimayi ndikukamba naye, basi mzimayi ndikugodoka, ndikumutenga, ndikupita naye ku room ndikumpanga zimene iyeyo amafuna. Ndiye anavala ma glass maso mwake amene amati ma smart glasses amakhala ndi camera, so amapanga record kenakali konse. So azimayi anakwanira 24 kaya kumana nanu mu shopping center kaya munsewu kaya muli ndi mwana, azimayi ena aliwonse. Ndiye mzibambo amene anazipanga leak zimene zizi pa TikTok. Ndiye nkhani inavuta kwambiri mdziko la Ghana paka na Ministry of Gender, Children and Social Protection pa February 14 anapanga declare kuti bambo ameneyo akufunika amangidwe. Ndiye izi zimachitika chifukwa chiyani? Lero tifuna tikambirane zinthu zingapo zomwe zimapangisa azimayi kuti azingozipereka mwa simple like this. Chinthu choyambirira, weak personal boundaries. Palitu azimayi ena amene amakanika kunena kuti ayi. So ngakhale mwamuna atakhala zoti ali naye kale, komano ngati mwamuna winanso wabwera ndi kupanga advances zimene akufuna pa iwo nthawi yomweyo amatha kumulola mwamunayo. Amaona ngati kaya kukana ndi kulakwa, kaya amaona ngati chani. So amapanga zimenezo zomwina poopa rejection, kuti ndikamukana ndiye kuti ndioneka ngati ndikukanidwa ndi anthu ena ake, olo mwina zidzisa mkangano wina wake, olo mwina ndi lose opportunity. So in this case mwina amaona ngati kuti mzibambo amene ipoti ndi mzungu, ambiri amafera mzungu. Ndiye nkhani iyi kubweranso pambuyo pa mzibambo winanso anaza trend nthawi ina ake ochokera ku Guinea Bissau uja Bartasa kaya dzina ake amatero, nayenso anagona ndi wina ali azimayi ambirimbiri osiyanasiyana, and zifukwa zake zimakhala ngati zofanana ngati ndi zimene zizi. Ndiye pakupita kwa nthawi zimapangisa kuti azimayi akhale vulnerable to manipulation, azibambo azitha kuwapanga manipulate. So these people were manipulated in this case, and anapangidwa leak ndikuyaluka mdziko, and ndikumva kuti mzimayi mmodzi wazipha. Chifukwa chachiwiri chimene chimapangisa azimayi kumangoziperekera kwa azimuna, kumangogona ndi wina aliyense, ndi chimene timati workplace dynamics. Kodi mu zinchitomu mu professional environment mmakhala zochitika zambiri, kumakhala ma power balance. Pali ena ake ali ndi amphamvu kwambiri kuwaposa ena ake, so this plays a role makamaka kwa azimayi. Ndiye azimayi amatha kuziperekera thupi lawo osalifota kumukonda winayo, komano mwina pachifukwa chonena kuti akungofuna promotion, so they are looking for financial stability. Muzinchitomu mabwana ungogona ndi azimayi ena aliwonse ameneyo angafune, and macases ndi ambiri titachule kuti dera. So ambiri amafuna kuti mwina akufuna mwayi wina wake pa nkhani ya chuma, ndiye kuti andipanga promote ndikaziperekera. Ndiye azibambo amapezerapo mwayi kuwapanga manipulate azimayiwo. Komanso ena mwina ifoti they feel pressured by a superior, bwana aja ndi akundivuta, odi ndingowalola kuti zithe. Ena amapezeka atero ndithu. Komanso ena amakhala kuti ali influenced ndi workplace culture. Pa ntchito pena paliponse pamakhala pali kakacha kake. Ndiye muzintchito mwina imakhala kuti flirtation jet has been normalized, where azibambo amapanga interact ndi azimayi anyhow, azitanana tumayina tuma sweet names, azingowagwira azimayi anyhow, ngakhale azimayi woti alikale ndi azimuna awo. Ndiye kacha ya muzintchito ngati imene imathanso kuwapanga influence azimayi ena kuti azingoziperekera. Komanso pali ena amene amaspenda nthawi zambiri ku ntchito kusiyananso ndi wachikondi wawo, so they are spending more time with their colleagues umene kujako, zimene zimapangitsa pang'ono ndi pang'ono emotional attachment izipanga develop pakati pa mwamuna ndi mkazi, and proximity imapanga build timati chani familiarity. Since mukumakhala oyandikana nthawi zonse zimakupangitsa kuti mayambe kuzolowerana, and before you know it waziperekera kale kwa mwamuna uja. Chinthu cha number 3, financial ambition or materialism. Kodi pali azimayi ena amene amakhala ndi desire for a soft life. Pali azimayi ena amene amaona ngati kuti mavuto awo azachuma ndi kuti vuto ndi mwamuna amene ali naye, so amaona kuti bora ndipeze mwamuna wina kuti ine ndizinjoya life yanga izikhala ya soft. Ndi pali azimayi ena amatokhala ndi azimuna angapo, uyu azindipasa rent, uyu azindipasa groceries, uyu azindipasa zovala, uyu azindipanga makoti, uyu azindipasa bando, ndi zina zambiri. Nkhani yake kungofuna soft life, kungofuna quick financial gain.
ndiye mu ndalama timanena nthawi zonse kuti mulibemo chidule chikachitika mu ndalama ndiye kuti china chake is wrong, and kulakwika kwake kumakhala kumene kuti wagulisa thupi lako kwa azimuna ena aliwonse anyhow. Chinthu cha number 4 ndi exposure to hyper-sexualized media. Kodi masiku ano kaya ndi social media kaya ndi internet yomwe timayigwiritsa ntchito, munthu umatha kukhala constant exposed ku ma content ngati amene watu sexualized content. So whether upite pa social media ukapezapo azimayi akungovula, upite pa social media ukapeza zonesa zake pamene popo nzongolaula, kaya mafilimu amene wewe umaonera, kaya mu environment imene wewe umakhala, zimenezi zimakupanga so expose iweyo and zimakupanga so influence kuti pakupita kwa nthawi na weso mwazona ngati kuti I think this is just okay, so zimakhala kuti pamene popo zakupanga desensitize, and pakupita kwa nthawi umayamba kuona ngati casual intimacy ijayo yasandukano normal kwa iweyo rather than serious, kuti basi ungopanga hit and run. Kwa pala anthu ena amene amakhulupirira ma hit and run kena kondo umapanga move on, basi nkumango-sintha amuna anyhow. So zimapangisa so azimayi ena kuti azingovulira zibambo osiyana anyhow. Chinthu cha number 5, emotional emptiness. Kodi pala anthu ena amene amapanga confuse physical closeness with emotional connection. Kodi mabanja ya mutu zimangovuta koma pamafunikira zonse zikhalepo, pakhale physical closeness komanso pakhale emotional. Mukhale anthu kumatupi kwanu muli close komanso mukhale anthu olumikizana m'maganizo mwanu emotionally. Ndiye kumathopezeka zonena kuti chimozi chikupezeka, ndiye munthu uyu akufila empty kuti amuna anga emotionally we are connected komano physically we are not. So maybe let me just get this thing kuchokera kwa munthu wina wake. So pali emotional emptiness imene imatha kuwapangisa azimayi ena kuti azingoziperekeranso kwa azibambo ena aliwonsewo. Ndiye izizi zimapangitsa kuti pakhale repeating the cycle. Ndiye chinthu cha number 6 chomwe chimapangitsa so azimayi ena kuti azingoziperekera kwa azibambo ena aliwonsewo ndi chimene timati past abuse or trauma. Chimachitika ndi chani? Pali research ina yake in psychology imene inaonetsa kunena kuti childhood sexual abuse, ana amene amapangidwa abuse tatsikana kupangidwa abuse tikanalita chichepere, kapena mwina akuchokera ku banja lomwe lili unstable, background yake ili unstable, zimenezi zimapanga increase risk ya sexual behavior later in life. Imene ina research yomwe inapangidwa ndi American Psychological Association findings on trauma and adult behavior, mutha kuipeza pa internet. Chinthu china cha number 7, identity confusion. Kodi pala azimayi ena amene akanazifufuzabe kuti iwo ni ndani or amakonda chani, so sanapeze ibe chimene iwo amafuna mmoyo mwawo. During this stage iwaja amapanga experiment recklessly, amasintha azibambo osiyana mosalabada komanso mosasamala, and ndi umapangitsa kuti iwo aziziperekera thupi lawo anyhow kwa azibambo osiyana. Chinthu cha number 8 ndicho revenge or competition. Kodi mabanja mwinatu aina ake amapanga akuti kufuna kupanga revenge. Mwamuna wanga anandipanga izi nanenso ndipanga, ndikagona ndi ujako ndifusira uji, or ndikagona ndi ex anga kuti nanenso ndipange ma revenge. So you end up sleeping with multiple people in a row chifukwa chonena kuti you are trying to revenge, and mwalisandutsa banja lanu lija kuti likhale mpikisano. Chifukwa pali ena ake amapikisana ndithu, ineyo udziwenso kuti anthu amandifuna, anthu ineyo amandifusira nditha kuwalola, ndiye usamapange izizi mwakuti ineyo ndi ma options ambirimbiri. So mbanja mwasanduka competition, and it is exposing a woman kuti apange sleep ndi multiple partners. Kumapeto kwake kukhale chani? Chimene tingadziwe nchonena kuti character ya munthu ikakhala kuti ndiyofoka, ndiye kuti ma values a munthu amene samakhala so strong. So tiyenera kudziwa unena kuti mzibambo kaya mzimayi pa nthawi ngati imene iyi atha kupanga form ma temptations, sina character yake ili weak. Ndiye chenicheni choyenera kuchita mwachidziwa mu video imeneyi kuti sikhalidwe labwino, you end up being manipulated komanso abused. Komanso I don't think kuti ndi chinthu chimene tingakhale omachinyadira kuti ineyo ndimapanga izi, chifukwa palibe achievement ina iliyonse imene munthu ungathe kuloza chifukwa unagona ndi anthu ena ambirimbiri. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.